Lama side, lamani side khe joto kisa bachawi lama o kebo ta bachadi. Lama. Justice! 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 Long live! Long live! Nangwi borok aswk kheno bwkha khatungjakha, aswk kheno bwkha dulumjakha. Horo o kokno khnakha, aichuk bachagwi boni simalwng thangwi khulumwi phailaio borok. Tei borok o kokno sago. Khulumphano o kok saikhe biphu Bir Bikram Jamatiani atmano, nwng thwimani thwi rwlangmani o hani bagwi, o thwi magwnang ta thangthwng, magwnang ta thangthwng, chwng chubana phaitongo nini thwini phola kwplai wngwi ha bai waisa nwng yago kiphil phaithwng. Uansugwi naidi. Hano hamjaknai, dophano hamjaknai hwnmani borokni sentiment bahai. Aboni bagwi chwng oro twma swrwngnai, twma swrwngthai. Tini chwng kwtal khlaiwi hahai no muitu ma khlailai phio. Tripura hao tini jora tei 70 bosoro Bir Bikram Jamatia thwimani, achaimani kuno calendar o boksajakya. Bwde boksajak keboni calendar o? Bwde boksajak? Bwde boksajak? TPF 2018 calendar twi khlaikha Bir Bikram Jamatia hani bagwi thwinaini, thwimani sal, achaimani sal calendar o itihas no kwthang khe songsai rwkha. Tini o itihas o phatarni borok phaiwi itihas no borom rwkhaikha. Aro twma chwng sinai. TPF wngkha o hani laibumano khursanai. TPF wngkha laibumani bagwi choba khainai. TPF wngkha laibumano respect khainai. Aboni bagwi tini tei waisa chwng o kokno muitu khalai phinai. Salbrum brum chwng muitu khaio. Bir Bikram thwimani ha Teliamura tei 184 King Rules khai thangmani Tipra ha. O Tipra ha o kusung kusung bubagra bosong o hani bagra wngwi thangkha. Bagra wngwi thangmani ulo tabuk hani bwsarok hani chobao bachagwi thwi rwi tongmani a thwini phosol tini oro Tiprasa chwng Teliamura amchai hwtwng sara Tripura amchai hwtwng ha chini khe sason chini nai hwnwi tei waisa khorang bwsa mamani abono itihas kwthang tongmani. Itihas kwmagwi thangya. Itihas kwmagwi thangya. Jeswk phano itihas o khibiwani naithok itihas kwmagwi thangya. Tei kaisa kok bo muitu narwdi, itihas kebono khoma khlaiya. Itihas kebono khoma khlaiya. Aboni bagwino tini chwng 70 years Tipra hao illegal immigrants hwnjani Ingreji bai chini borok hwnkhe phatarni phainai, oro phatarni phainai bidesi 70 years malik wngwi thangkha. Haiphano itihas khoma khaiyani bagwi history repeat itself. Itihas tei waisa kiphilwi phaiphigwi sakhi rwphikha, o ha Tiprasani ha. Swngchar gwnangwi o ha chini ha hwnwi tabuk sakhi ma rwo. Aboni bagwi o sakhi rwlai thani o nini ani tabuk bwswk jora tei kubui sakhi rwthani o chini phan ba bwkha kubui tong. Abo si tabuk chwng sak sakno amjokthai. O amjokhaini salo TPF 2014 30 tarik June ni simi bwsagwi tini 2020 ni 2020 o phaiwi o khorang thaisa baino sudu Teliamura ya, sudu Tipra hao ya, sudu North Eastern region ya, sudu India o ya, sara world, biswobyapi, worldwide, international community ni bwskango thangwi khorang kaham khe sakha Tripura ha chini ha, chini ha, chini sason ma wngnai. Tei o kokno chwng sakha international community ni thani o, United Nation ni thani o sakha, 70 years ni swkang India government chwng bai treaty khaimani, abono borok swbaiwi o hano Bangladeshi mwkhang solai, kok solai, dhormo solai hwnwi o hano segrogwi tongkha, aboni bichar chwng naiwi chwngno nirok joto chubachu khaidi hwnwi samani bagwino a jagao kok saphuru borok khwnagwi tini chubachu khainani hwnwi bachai phaiwi international level o samung tangnai rok. Aboni bagwi chwng uanathai kwrwi. Chwng kirithai kwrwi, chwng unsnuthai kwrwi, chwng khatwithai kwrwi. 70 years o chwng khatwikha, chwng chini dophani kok sarakya wngkha, dophani kok sanai kwrwikha. Aboni bagwi chwng o hani bwsarokno tei yokglak kha hwnwi chwng uansuk laikha. Phiya, obo haino kothomao sajago, jephru kaisa dopha dophani leader kwrwi wngthango, aphuru dopharok uroi poroi khlaiwi bui bai satokjak pitokjak wngo. Phiyaba ang uansugo, o Tipra hao Tiprasa tei waisa kiphilwi kwplai wngnani bagwi nirokno Ishwar dophani leader rwkhana hwnwi, tei o leader nirokni thani o phaiwi samung khai tongphai khana hwnwi, tei o samung kwplai wngnai, kebo yara narwgwi maya, kebengwi maya, o bisas baino chwng tini aswk jora twi sokphaimani. Aboni bagwino kaisa kokno chwng muitu ma khlainai, kaisa kokno chwng muitu ma khlainai. 184 kings o Tipra hano rule khlai tongphru, rule khlai tongphru. Aphuru bo ganagirini kwbangma haro chopro khokna bagwi, o hano sepna bagwi phaikha. Chwng khnakha itihaso. Phiyaba o hani bagrarok borok chobano kiriya, chobano kechen goseya, bokhorok bonya, choba rwlaiwi kwplai wngwi wngwino o hano rokha khaiwi. Tei borokni o bahan bwthwini thwi chini sago tongkho, tini sudu chwng o hani bwsa simiya, Bubagra Pradyot Kishore Manikya Bahadur bo 2014 ni simi TPF khorang tisai phaimani, 2018 o phaiwi khorangno yachakha, yamrok khorang yachagwi bobo tabuk bwchagwi choba khainai hwnwi sakki rwphaikha, o chobano tei kebo kasomwi narwkmaya. Ang tini belai khe khatungo, tei belai khe ano grateful ma rwo, tamni hwnkhe chwng kwbangma borokno o kokno chwng tini muitu ma narwknai. Tripura hano 70 bosoro chwng nukha, rajniti ni chobao rajnitik neta rok othoba political party rok rang rohorwi gari free rogwi kuthumwi meeting khailaio. TPF le rang rogwi sak baithang khibigwi se dophani chobao ongkhar rw. Obo hai kwplai phan, obo hai kwplai phan TPF Tipra hao bachai phaikha, tei o kwbwi, o sotota tei o honesty ni kha kosong tei kwbwi bwkha bai nini kolom twi tei rang puisa swbaimani o Ishwar nirokno mungsa ma gwnang khaijak, o investment tei nirokni porishrom joto nirokni bwthai manai kusung kusungni bagwi tei waisa kiphilwi phaisinai. Aboni bagwi tini kok thaisa sanani muchungo. 2014 ni simi o Tipra hao kaisa khorang bachakha, ha chini khe sason chini mangnai. Phatani borok oroni ma thangnai, phatani borok no rohorya sa chwng vote bachaya, chwng puila naidi justice, boni ulo si vote. Puila rwdi chwngno justice bichar, boni ulo si vote. Aphuru kwbangma borok chwng o kokno buchigwi maliya, romwi maliya. Phiyaba jokhon Narendra Modi CAA tobwi phaio, aphuru khe norok joto sara Tiprani borokno chwng CAA maniya, maniya, maniya hwnlaikha. Kintu taphano sara Tipra borok CAA maniya hwnairok, CAA tamni bagwi maniya, a kokno tini chwng srai srai khe buchiya kho. Aboni bagwino CAA maniya hi saphano BDC bai vote rwlai tongkho. CAA maniya hi saphano BDC no chonglai tongkho. CAA maniya hi saphano zindabad zindabad hi ongkhalai tongkho. Kwchak kuphur kormo kwkhrangni bisingtwi rajniti panda cholai tongkho. Abo CAA no maniya hwnmani kok de wngkha sala. CAA maniya mane tamo ang BDC maniya. BDC no tamni maniya? Bharat borso ni aino tabuk jora twi Citizenship Amendment Act khaijakya kho, tabuk se khainani thango, abo bo Supreme Court o se kwchagwi tongkho, ain wngwi phaimaya kho. Supreme Court no Narendra Modi tai sakha, borok bill pass khai rohorkha, abono ain swnam sidi, constitution o da sidi. Constitution o dawani swkang borok twma ma khai review ma khaio. Borok a review khaimani tabok borok chago hwnwi sakha hwnkhe se constitution o hamanai. Tomo aro review khaithani borok cancel khairokhe constitution o hamaya. Hingke tabok se review wng tongo, judiciary review Supreme Court o cholai tongkho, CAA phasi phaimaya kho, CAA no chwng mane hi tongkho wngkha khe, bahai khe nwng BDC bai alliance wngwi tongkha, bahai khe nwng BDC bai Chief Minister songlai tongkha, bahai khe BDC bai nwng zindabad zindabad ni kwchak kuphur wngwi BDC bai aro party khailai tong mankha, abo CAA no mane mane kwrwi khe mane ya. Aboni bagwi Tripura hao CAA no twiwi rajniti dandal khainai kwbangma tongo. Phiya ba tini o Tripura hao aswk butualiya tabukni youngster, young generation, new generation rok sagwi mankha, o Tripura hao tei dirty politics, cheap politics, sosta rajniti, horek manni rajniti, khora bajarni rajniti tei choleliya. 2019 thangwi paikha. Aboni bagwino tini kaisa swmai ma tangnai, CAA no mani ang khankhe ang BDC no maniya, abo swmai bwkhao mangnai. Toma no CAA no maniya khe ang BDC no maniya hwnkha khe, bahai khe nwng BDC bai alliance wng, bahai khe BDC bai nwng vote basa, abono chwng maniya hwnwi je sakki rwjaknai, bono CAA no soi soi maniya wngnai, bono o hani bwsa hwnwi sakki rwwi manai. Kintu chwng nukha, TPF no karwi tini 70 bosoro BDC hodao Tipra bachao kebo de hwnkha? Kebo hwnkhe? Tini jora tei hinmaya kho, 23rd February 2020. Tini jora tei kuno party, kuno organization o slogan tisamaya kho, BDC hodao Tipra bachao. Kebo khna khna kha? Kuno organization sama kha? Tini jora tei samaya kho. CAA uthao, CAA no uthao hwnmani kotha ba, BDC uthao hwnma kore de. CAA go back, CAA no thangdi hwnmani kotha ba, BDC go back, Bangladeshi go back, Bangladeshi go back hwnna si kirijalai tongkho Tiprasa rok. Ha? Hingke tamni bagwi nwng CAA maniya hwnde, nwng CAA maniya mane nwng BDC go back, Bangladeshi go back. Hingke Bangladeshi go back bai CAA go back hwnmani tam khalai bo? Kirijago chini borok rok Bangladeshi no Bangladeshi hwnlaiya. Bangladeshi phainai no Bangladeshi horaiya, illegal immigrants, illegal immigrants horaiya, sikok no sikok horaiya, sikok no bagra songnai bosong kha kha 70 bosor rajniti, dalali rajniti o. Tamo chwng sikok no bagra songnai de? Sikok no bagra songnai de? Sikok no bagra songnai de? Sikok no bagra songnai ang kha khe, chwng tei sosta rajniti o khoroksa phano yapri kaslai yagwi tei vote bank rajniti. Phatarni borok bai o hani borok kwthalai tonglainai, tonglainai, chalainai, chalainai, alliance khailainai, khailainai, o jagao chwng yapri roya mangnai, omo se swmai ma tangnai. Aboni bagwi tini media ni bisingtwi, borok borokni khuk kokni bisingtwi, o Tipra hani Tiprasa dophano message rwo. Nini thani kaisa kok kwcharmung. Tomungno soi soi nwng nini ha, nini bwsago o ha, twibar, nokbar, maibar, phulbar chagwi bahan bwthwi khamani. O hani Tiprasani thwi nini bwsago thopsa phano tumung tongkhe, nwng kwbwi sakki rwnani bagwi kiriya khaiwi 2020 o bachanai. Ang CAA maneya, BDC maneya, tei BDC bai vote rwlaiya, BDC bai vote bachalaiya, bichar nagrana, bicharni pore si vote, Tipra ha Tiprasani sason, aphuru se chwng vote rwlainai tei o political power no, full political power chini bagwi seklainani, full o hani power seklainani, full o hani administrative power no chwng seklainani choba TPF khai tongthani, nwngbo baksa yapri setai tei senani nangnai. Obo se tini ni message. Tomong, o dophani chobao, o dophani chobao nwng yapri serek bai ang khe, nwng Tiprasa wngwi, nwng o hani bwsa wngwi, nini o hani bwsani thwi tongtwtwi, tomong no nwng sakki rwmai ang kha khe, nini thwi thwi liya, nini thwi twi se wngnai twi, twi, twi. Tomong nini thwi kwthang ya twi wngkha khe, Bangladeshi ni Podda nodi twi kochogwi ma thangnai, twi ni twi o no ma thangnai. Thwi hinkhe se o ha o kwthang tongmanai. Aboni bagwi o Tiprasani bwsago thwi kwthang tongkhe, Tiprasani sago Tiprasani thwi kwthang tongkhe, sakki rwnani bagwi bwsagwi phainai political party no torjak yagwi, Motha no torjak yagwi, o ha chini ha chini sason mangnai hinwi TPF 2014 ni simi choba khai international jora twi khorang tisai tongma jaga nini ani joto khorang baksa khlai bacha rakani bagwi nini thani sahos tei phan phainai. Obo se tini ni message. Aboni bagwi tini ni omo pai thangya. Tini ni omo choba pai thangya. Tini ni choba Tripura gurigwi kok sabai laidrop, kok sabai paigwi oro lengda mani se. Aboni bagwi sara Tripura division level awai wngkha, choba wngkha, koktun sogwi kha. O Tripura o dophani choba chole kha, dophani choba khaijagwi tongo. Nirok bo khorang tisadi, ready tongdi. Ha chini sason chini ni choba o nini ani jotoni daityo tongo, nirok bo bacha sidi hwnwi kok pirlaiwi lenglai phaimani jora si. Aboni bagwi o lenglaimani jora o, o tini sara Tripura gurigwi kok pir phaigwi oro lenglaimani jora, bwthak phaimani jora o kaisa rokom second step chini choba ha haino chengphinai, o chobano chwng declare khainai, joto din na porjonto Tripura ha Tiprasani odhikar kiphilwi maya sak, TPF ni bisingtwi, Tripura ha ni bisingtwi choba cholinai tei kwplai khai tobonai, tobonai omo si swmai. Tei kaisa kok nirokni thani o, tei kaisa kok nirokni thani o muitu malai o. Achainai thwinai, achaikhe waisa borok thwinai. Phiya ba chwng o ha o achaio, o hani bagwi si thwinai, ma gwnang thwiya, hani choba khaigwi thwinai. Obono bubagra bosongni thwi. Aboni bagwino tini chwng o ha o joto din na porjonto Tiprasa khoroksa pha tongwi sakki rwi tongsa, o hano kebo segwi maya. Patal Kanya kwthang tongsak, o Tipra ha o kuno kalo ain chalu khlai maya, omo wngkha swmai tei omo choba. Aboni bagwi nirokni phan tei nirokni ashirbad, nirokni surima, o hani hamjakma, swngcharni Ishwarni hamari, o Tipra People's Front ni saka o khayok pha tongma bagwi tini 2014 ni simi 125 jona bai cholorai khainai, tini oro 125 ni swlaile double to double to double bangkha. Tamni bagwi kwbwini chobano chini borok rok buchi makha, yachakha. Phiyaba tei kaisa oro kok tei kaisa sanai, chwng borok bangkha, borok kisa wngkha hwnwi choba kwplai kese nungya. Choba khainai kisa borok phano tumung kha bai khuk bai khlaiwi kwbwino twiwi choba khaikhe bono kwplai wngo. 125 jona bai se o hano tei waisa sakni hano baithango tongo philai hwnwi bachanai. Tini bubagra porjonto tongmani a khorangno yamrok ma yachak phaikha. Hwnkhe nwng bo borok nirok borok thangwi tongnai. Nirok bo joto bachadi. Pal pal khlaiwi khorang tisa khe mai kani sano saichung bor khe salba saltok nangano, pal bachai bor kha khe salsa nangano, TPF 125 bai lorai khaimani, choba khaimani, tabuk bisi dogono Supreme Court ni dogaro bidesi no oro haro maya, aboni jobab rw phaidi hinwi tabuk swngjagwi tongkha Kendra Sarkar, Rajya Sarkar. Aboni bagwi pal pal khlaiwi joto khorang baksa baksa khe oro dakti dakti bidesi no romwi kari sidi hinwi 2018 o case rwmani tabuk bwskangni 18 tarik March o NRC declare wngnai Supreme Court o, boni swkang chwng thapla khlaiwi choba ma khlainai. Hingkhe chwng oboni swkangbo choba ma khnakha je NRC bo katokya date mangnai Tipra ha o. Abono chwng agi bwskango tini bo muitu khlai rwphinai. NRC katokya date borok twma wngkha Assam o 1971 accord khlaikha. India ni constitution o twma 1948 19 July. Assam accord khaikha 1971. Kintu o Tipra ha o Tiprasa borok ni wngwi kuno accord khaiya kho chwng. Bhatar hano narwknai narwkya no twiwi. Aboni bagwi chini oro as per Indian Constitution, as per International Treaty, 1948 19 July no ma khainai chwng khorang choya khe yakaya khe choba khaiwi tongkhe. Aboni bagwi chini khorang chothai kwrwi, nograi rok o kokno no sago khorang ta chodi, nirok oro nio aswk phaikha pai thangkha haiya, choba ma khainai maya sak jora twi, o kokno boni dongwi muitu ma khlai. Hingkhe tini 1948 19 July katokya date no chwng kisisa buchilainai. NRC tani bagwi oro sogwi kha. Tabuk romdi India government Assam sarkar bai twma khaikha, Assam sarkar no borok convince khaiwi 1971 no borok gose rokha. Tabuk romdi borok sanai, Tipra ha o bo 1971 wngdi, hwnkhe chwng gosenai de. India government try khainai 1971 lagu khainai Tipra ha o NRC. Tabuk CAA nadi hwnmani chwng de gose. Gose ni bagwi made makha. Maya Supreme Court o kwchai tongkha khwiyo. Patal Kanya bai Bubagra ni dorbar o khwiyo kwchajak tabuk. Hai Tripura o NRC je khe nai 100% nai. Kintu borok twma hwnai 71 na de hwnai. 71 jora twi rwkhlai lai sinai tei baki no narwk lai sinai wngsa hwnai. Aino twma tong 1948 ni pore phainai joto se ma rwkhlainai, abo se NRC. Abo tabuk tumung no tabuk India government chwngno sakhe 1971 jora twi nini oro khaisinai hwnkha khe chwng yakai rwlainai de? Yakanai de? Chwng yakaya hwnkhe boroi maya kwchai thangnai khwigo 1971 Tipra ha o rw maya. Boro thangnai 1948 o sima thangnai. Phiyaba, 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 kaisa belai khe sisagwi tongdi. Tipra ha o Tiprasa rokno 1971 chalu ma khainai hwnai rokbo tongo borok. Muitu narwkdi, ang bumung saya tini. 1971 sanai Tipra hani Tiprasa rokbo tongo. Abono yasuk sulai phunuknai Patal Kanya nila 1948 naikhe. Ole nini Tiprasa 1971 naijak bwle. Aphuru chwng tam sanai? Aphuru chwng tam sanai? Tiprasa kuthumwi 1971 rohi chwng gosiyako, sabo bai nwng chuwak maikham chalai de gosilai tong, hwijagwi de rang chalai de gosilai tong, abo chwng samaya. Chwng Tiprasa tini jora twi 1971 sayakho je aini motwi ma rwnai hwnwi khorang kwplai khlaiwi ma tonglainai gosiyaui. Aboni bagwi belai khe chini jora, belai khe crucial time, belai khe jora kutuk. A jora kutukno chwng overcome khaina khe kwplainai. Phiyaba rwngkha khe kwlaisa, rwngkha khe kwlaisa, tangna rwngya dukho ma, kwma khnai de, tangna kwrwng khe kwlaisa. Sudu nirok kok thaisano sadi, o Tipra hao chwng bichar maya sak, o Tipra hao bidesi rwkhlaiya sak, chwng vote rwya, vote boycott. Tipra hani boroksa khoroksa bo vote bachaya tongkhe, Tipra hani khoroksa bono vote rwya tongkhe, Rashtrapati sason jari rwnai, Supreme Court bichar ma khainai. Je bichar maya sak chwng vote rwya hi tongkhe, dakti dakti bichar koproi phainai. Number one. Tomo tomo Tiprasa rok kokno manaliya. Tomo tomo kokno Tiprasa rok manaliya. Chwngno chalaina nango, khitai sana nango hwnwi alliance wnglaisa pha thanglaisa ni naikhe. Aphuru tabuk chini rule wngnai. Abono bo TPF saklaini jora phaikhe. A jorago nirok joto khorangno busigwi ma bacha rwknai. O jora phai tongo. Tini agam nirokno alert wngwi rwo. Aboni bagwi o Tipra hao, o Tipra hao 70 bosoro dophani bumung twi, hani bumung twi rajniti wnglaha. Phiyaba boro sokha hamale sorkar phaiwi rw, sorkar swlaijagwi rw, kwpal birman nagwi rw, bosong kwma rw, hapar khoksa rw, butharjak rw, bwsa phalwi ma chalai rw, bikhra khangra bangrwk bangrwk, laha hor sal lama saichung kwrwi himaya wngrwk wngrwk. O sorkar bo omo hai rajniti, tei waisa chwng kiphilwi thangphinai de? Kiphilwi thangphinai de? Kiphilwi thangphinai de? Omo hai rajniti no nini nokhlao karwnai de? Noksingo tisanai de? Aboni bagwi no o TPF 2020, 2020 ni challenge Tipra hao tei dophano betrayal khaijaknai, o ha tei dophano bandegwi themrogwi rajniti khaijaknai jora old model khotom. Pai thanglaha, pai thanglaha, pai thanglaha. Tei khaijaknai. O smile tini. Aboni bagwi ang kwbang kok sanani muchungya. Salbrum bono chwng khwnagwi tongo. Tei o khwnagwi tongmani no nirokni bwkhao muitu mana rwknai. Tei salbrum brum khwnathai, salbrum brum sathai. Phasima chini nograi rok sai thangkha. Din rat 24 ghonta o adha ghonta phano Tipra People's Front ni chobani bagwi jora rwdi. Dophani chobani bagwi jora rwdi hinwi sani. Aboni bagwi no chini thani o kwbangma samung nok nukhung tongnai, haba hukbar khainai, chakri bakri khainai, ma khailainai. Phiya aroni bisingo ha tei dophani bagwi bo salo adha ghonta phano dophani bagwi choba khaithani bo ma chubalainai, ma wansoklainai, ma bachalainai. Abo se tinini chini oroni kuthumlaimani pandani message. Aboni bagwi ang tei kwbang kok sanani thangya. Tipra o kwbangma dal bidal organization tongo. Dophani bagwi joto choba khainani tabuk bwchalaikha. Phiyaba soi soi choba o chwng sobai maya kho. O soi soi choba o chuak soknani bagwi soi soi lama o chwng ma bachanai tei dakti kwplai wngnai thangkhe soi soi khorang ma tisanai. Aboni bagwi kwplai khorang tisagwi baksa khlaiwi yapri segwi je hano tei dophano hamjaknai thansa, je ha tei dophano hamjaknai kok bwswk hano hamjakya dophano hamjakya Tiprasani bisingo bo tongwi mano. Tongwi phano tongthung, je hano hamjaknai, je dophano hamjaknai, soi lama naituknai, naituknaini bisingo thansa wngwi choba khaima baino o ha phiyokjagwi phaiphinai. Joto kuthumung phaimani pore yoknai haya. Je hamjaknai boni phan bai boni choba baino tei waisa kwplai wngphinai. Aboni bagwi nirok se oroni o TPF o thangkhale rang si ma rogo hwnwi baksa bengalai bo. Buini party o thangkhale rang si ma phu. Kaham khe bwswk. TPF o phaikhe rang ma rogo, rang khorjago, buini party o thangkhe gari magrang ma kago, rang rojago. Hai phano buini party o thangya, tamni bagwi aro rang ma khe seleng swnamjago. Aro rang ma khe bwhwi bwsa romphrejago. Aro rang ramani bodla hor sal romwi kasui butharjago. TPF rokno rang nade thik no. Hamnado thik no. Kintu nirokno ta khai nirokni bobishyot bongsodorni mukti tei sadinota tubugwi rwphainai. Nirokno tini nirok rang bai tongmani, nirok tini phan bai tongmani, abo kokno magwnang thangya. Aboni bagwi bui nirokno khithai nok silai machine rwo. TPF khithai nok silai machine rwnaiya. TPF Bangladeshi ni 70 salni soson sasonni mukti rwnai. Je mukti naitoknai TPF bo phainai. Je mukti naitinai TPF bo phainai. Je mukti naitinai TPF bo contribution khainai. Tei o muktini choba, o muktini choba tabuk choli tongo. Bharat sadinota desh o tongwi, sadin desh o tongwi chwng poradin. Bharat sadin wngmani 73 bosor laikha. Phiya ba tini bo chwng Bharat borso o sadin rajtantro halwi India ni bisingo tabuk chwng Bangladesh ni poradin o. Sadin Bharat o sadin rajyo, sadin nagorik, sadin odhikar, aphuru si sadin Bharat. Bharat sadin de wngkha? Bharat sadin de wngkha? Lachima singsa Bharat sadin hwnwi chwng gosinani thangkhe. Tini o Bharat sadin jagao Bangladesh ni bahai khe power wngkha. Aboni bagwino chwng sago, Modi no chwng bar bar ma sago, tini bo muitok khlai rw phinai. Bangladesh no si bo kirigwi, Bangladesh no si bo kirigwi surrender khaimani wngkha khe, salsa bo China no bo surrender khlainai, Pakistan no surrender khlainai, chwng oro oro khe surrender khaijaknai haya, ha chini sason chini tewaisa chwng kiphilwi sason khaiknai chini hano tewaisa phirogwi rw phidi, obo se chini choba wngnai bwskango. Aboni bagwi kaisa kokno kaham khe khnadi. Tomang Supreme Court o chwng jodi justice maya wngkhe, Supreme Court chwngno jodi no nei bichar o maya wngkhe, boni sai kuchuo court o thangwi chwng choba khlainai kho, yakarya kho. Supreme Court o no bichar mai pai khe India ni bisingo tongwi bui hai khlaiwi chwng tongmani mannai. Supreme Court jodi chwngno bichar o manya khe, boni sai saka court o thangwi chwng dorbar ta thang khe, o hano tei waisa nirok kiphilwi riphidi hwnwi se India government international committee bai pressure rwjaknai. Hinkhe ha tei waisa kiphilwi mana si tong thik kho. Aboni bagwi Supreme Court o bichar pai khe to kaham, o pai ang thang khe tei si kaham wngnai. Hinkhe abono chwng kha thwi thai khe tong, kha bai thai khe tong, kha ta bai di. Choba basa kha o chobani yarwng oro ya, yaphang hai khe busuk thok jora twi, Tipra han hai khe international jora twi chini yarwng yaphang sujak, tei obono chwng yakaya, je khe phano chwng kwplai khai tobonai, tobonai, obono chini swmai, obono chini choba. Aboni bagwi kebo confuse ta wngdi, kwbangma borok ni rokno, kwbangma borok kha bai rwnai, kwbangma phem rok phainai. Kintu bwkha kwrak khlaiwi nirok bwsai tongdi. Tamni hwnkhe nirokni khao kaisa no poito tongdi, o hani malik chwng. Hani malik jodi sisaya thwi tongkhe, ani se swkang sanai sama ha, kumbu kono thwi tongmani 70 bosor wngkha to Tiprasa rok. Bophuru bacha sinai, tabole bacha sini. Hi sama khe nograi rok. Kumbu kono thumani 70 sal wngkha. Ta Tiprasa rok thwi tongkha chwng. Thwi tongnai kha de? Thuliya. Tamo chwng sisakha. Eke nophang sisai tongkhe sikok de hama? Nophang sisai tongjago sikok de hama? Tini TPF 2014 bachagwi Bangladeshi go back, go back, sikok rok phaide, sikok rok phaide, sikok rok phaide hinwi tamo sini khokma bagwi sara India khabrwgwi phaigwi tamo chini bwskango phaigwi chwngno chubanani. Janja hao tongtwtwi second Tipra ni hisa hiye, second Tipra ni hisa hiye, joto international level no kok ma tisa khana ble. Mane ma tisa, ma tisa ya. Saboni choba bai ma tisa, TPF ni choba bai ma tisa gwi. Tini joto, tini joto sara hayung gwnang wngwi khorang kaisa ma khaikha, o Tipra hao Bangladeshi pwngwi thangkha, Bangladeshi rok sason khaikha. Twma bo CAA bill pass khaikha hwnkhe Tipra hai hai khe chwng bo kwmanai. Hwnwi tini Tipra hai khlaiwi hapjakya rok srwno CAA no maniya, maniya, maniya hwnwi across the country mane sara Bharat borsho no o bukhuk khorang bachakha de. Bachakha de. Modi bobo phaibo se Modi ni hawa se hor chwngnai tongkha de. Tongkha de. Aboni bagwi de TPF khorang tisakha, nophang sisakha, sikok kirijakha, tamo khe swngchar gwnangwi sikokno pal rwkhlai lainai hwnwi phaiwi sok paijak joto chini hani kotor kotor ha dophano hayung gwnangwi samung tangnai rok. Aboni bagwi mungsa kirijaknai kok kwrwi, mungsa kirijaknai tei kok kwrwi kha, ungklok naharjaknai kok kwrwi kha, tamo bwskang thangjaknai jora. Aboni bagwi ang tei kwbang kok saya, chini choba joto sara Tripura gwnangwino o khorang pirjakha, o khorang awai khaijakha, sagwi mankha, TTF je choba khaimani, omo ha tei dophani choba, o chobano nini ani joto baksa khlaiwi chwng phan rwlaithai, rwlaiya wngkha khe chini bwskangni salo chwng komor sagwi thangnani lamao thangnai, obono rohorya TTF kwthang tongsak, Patal Kanya kwthang tongsak, o Tipra hano tei kebo dokhol khainani bagwi tei second kono chief minister Bangladeshi phaimaliya. Tei phaimaliya, obono paithak poito narwgwi, seven, obono paithak. Aboni bagwi o kwplai sal phaiwi tongo daktino. O kwplai salno joto lamchuknani bagwi, kwplai salo chwng joto kha thansa khlaiwi, kwplai salno yachaknani bagwi khabai khukbai khe saktharlainai kwplai sal dakti phainai. Thani bachagwi joto khorang thansa khlaiwi world community ni thani khorang sokolainai, sakki ma rwnai o ha saboni. Sakki ma rwnai o ha saboni. Aboni bagwi chwng sakki rwlainai pal khlaiwi o ha saboni ha hwnkhe chini ha ma hwnwi. Chini o khorang, o chini khorang, o international community ni thani o ma sogwinai. Satellite ni tola o chwng tongwi chwng sakki ma rwnai. Tei sara Tripura nok bisingo achugwi tongnai. Kirigwi phaiwi nongkharaiya, rajniti ni dandalo chopjagwi tongnai. Borok bo chini o khorang bai phan magwi ongkhagwi ma phainai. Tei ongkhagwi phaithung. Phaidi chwng baksa sakki rwlainai. Tipra ha! Chini ha! Tipra ha! Chini ha! Chini ha! Chini sason! Chini ha! Chini sason! Irigiri baide! Go back! Irigiri baide! Go back! Bangladeshi! Go back! Bangladeshi! Go back! CAA! Go back! CAA! Go back! We want! Justice! We want! Justice! We want! Justice! NRC! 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 Tiprasa! Tiprasa! Borok dopha! Tipra ha! Tipra ha! Bangladeshi! CAA! CAA! Tipra ha! Bubagra! Tipra dopha! Chini choba! Chini choba! Jotono hambai tei khulumbai kha tei chobani chwng. Je paithak bai chini pandani aswk phanokrai, chini TTF Central Working Committee ni advisor board ni chini Sir Ranjit Jamatia bo kok thaisa thani narwi tini o pandano kholop sinai. Ang meeting kisa kok thaisa thainwi. Madam ni aro permission nai sanai. Kisa khlai thangbai jagra de. Madam ni aro tini khobai nai re. Kok sanai. Ang chwrai thamsini. Joto sara Tripura ni bwsai bara rok joto sikhana. Ang omo dhormo birud khlaimani ya. Dhormo birud kok samani biya. Chwng wanjwi rokno salsa Aurangzeb ador khlaigwi, bono ni yakung ni twi kol sagwi. Delhi Paramedical and Management Institute Agartala ni wngwi tang samung kwrwirokni bagwi kaham koktwma. DPMI Agartala Center, Madhyamik, Kuchuk Madhyamik, joto tang samung kwrwi sikla siklirokni bagwi muchungwi tongkhe phaidi, admission wng phaidi Paramedical Center o. Aro tongo nokha tal dokni simi chengwi bisa bisik nwi jora dal bidal certificate course tei diploma course ni sep sap. Aro swrwngwi haste tei phatar hasteo samung khlainani sep kaham manwi manai. DPMI Agartala Center o kaibrwi course ni bagwi join khlaijaknai. O kaibrwi course rok wngkha Operation Theatre Technician, Lab Technician, General Duty Assistant. DPMI Agartala Center, Kendriya Hapang National Skill Development Corporation, aboni logi tongo Skill India bai gosimung manjak. Aboni logi tongo Paramedical Technology Society of India. Hasteo tabukno puila Madhyamik, Kuchuk Madhyamik Abono karwibo tongo tang samung kwrwirokni bagwi paramedical sector o admission wngnani bagwi chwng bai kwrwngdi. Success wngkha DPMI, career wngkha DPMI. Nikuma DPMI South West Tripura. Assam Agartala Road, Khayarpur, Bijoy Songho Club ganao, Agartala West Tripura. DPMI सिर्फ शिक्षा हुनर ही नहीं, बल्कि सम्मान के साथ सुनिश्चित रोजगार। Thank you, DPMI.